You got the purse I'm owed. Huh? Who the fuck are you? I'm a friend, Oya. Your money's with your lad. What have you to do with him? I'm keeping him safe. Had a fear he was being followed. Tch, I knew he was soft. Not like my other girl. She was hard as hog's breath, that one. What happened to her? Fell ill a few days back, so I sent her to good Sister Frideswith. Healer in town. Frideswith. Sister Frideswith. Got broken bones, a boil on your bum, or too much birth blood? She'll mend you quick. She would need a broad set of tools for such work. She would, and she has it. Comes to me for all her wants, and I craft for her what she needs. The leech. Not anymore, you don't. Your worm! Oh. Okay. Dhan an làr leat. Aye. Sin sin. Oops. Chan ann buileach. Sin sin. Am faca duine sam bith na bha an rud a bha sin ag ràdh? Pìos pàipeir a tha a' nochdadh air an sgrìn. Chuir mi às e. Ach tha mi an ìre mhath cinnteach gur e dìreach ag innse dhuinn càit a bheil an leech. Ok, a-mach à seo leinn. Cheers, a chàirdean. Taing airson sin. Mar fhaicinn. Ba, ba, da, ba, da. Stay sharp. Trobhad ma-thà. Yep. Sin agad e. Deagh thuras a Lunnainn. Right. Find and assassinate the leech. Leis gu bheil mi air a bhith a' cluiche Dark Souls, tha mi dìreach nam mhac-meanmna, tha dìreach, fhios agad, tè ann agus Have a look, Synin. Leeches air, oh, thall an sin. Oh. Dè tha sìos an seo agad? Minor water rune. Nach buidhe dhuinn. Is càit a bheil seo? Suas. An taobh ud. Thall an seo. Cast about this land, my friend. Okay. Sin far an tèid sinn. Da, da, da. Okie dokie. So, àiteachan Shouldn't be seen. Sa sgìre a tha seo. Better be hooded. Aid me, my Bheil thu a-staigh an sin an àiteachan? Coisich gu slaodach, Eivor. Right, càit a bheil iad? Fear an sin. Dithis an sin. This is where the leech dissects her prey. Okay. Dòigh ann fhaighinn suas air a' mhullach. Gun a bhith a' coimhead ro neònach. Ach suas air seo. Agus an uair sin suas air a' pheilear a bha sin. Okay, okay. Tha ceart gu leòr a-nis. Right. Càit a bheil i? Cò i? Nì sin i. Oh, yeah. Dh'fhaodte gu bheil i seachad air an nì a tha sin. Ach 's dòcha gu bheil dòigh ann leis na h-uinneagan a tha seo. Ò, bheil, nì sin cuideigin thall an sin. Coltas gur e. Aon. Agus dithis. Ok, sin nas fheàrr. Ach, chan eil saighdean sam bith air fhàgail agam. Dè nì mi ma tha loading screen againn? Right, fear le iuchair thall an sin. Is cinnteach gum bi sin feumail. Agus saighdean, sgoinneil fhèin. Ok. Sia. Huh. Oh, no, cha robh mi airson boma a chur ann. Agus, ok. Is math seo. Càit a bheil i? Sin mo cheist-sa. Sin i. Ok. The guards here are vigilant. Nì mi am deagh fhalach suas an seo. Tha sia gu leòr, còig airson an loading screen is aon airson an leech. Yeah. Oh, is toil leam sin. Right, tha iadsan a' dol a dhreap suas. So tha iadsan a' dèanamh sin. Oh, nope. Eivor, Eivor, dè tha ris? Cha b' e sin a bha mi ag iarraidh idir. Right, thusa, leum sìos an seo. A young girl. Her eyes have been removed. I have a feeling this is the missing Regna. Dè chanas i? One more, that's all. I'm nearly finished. That's enough. Ah, it's you. For all the dead we collect, dear sister, you and I are equals. Quite a charnel house. I'd lost count of how many. I suppose I've been greedy in my research, but not for lack of care. The ancient ones, the Arbiters, they built us out of simple pieces. So easy to break, so difficult to mend. There must be an improvement. We should be stronger, faster, smarter. I could have fixed us. I could have made us better. We are blood and bone and spirit, Frideswid. 'S an saighead ann. An saighead ri taobh-se. You've such beautiful eyes. Finish it, would you? Nis, tha seo a' faireachdainn mar Dark Souls. Saighead! Ò, sgoinneil fhèin. A young girl. Her eyes have been removed. have a feeling this is the missing Regna. 'S e an character as fheàrr leam. Mise cuideachd. Oops. Oops. Okay. Nach eil seo leinn. Yeah, sin deireadh gur e Regna a tha sin. Cinnteach gu bheil fhios a' feum againn sin innse. Right. Cheers, a chàirdean. Yep, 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 yep. Throw it, throw it, throw it. Tha na ballachan sin feumail airson line of sight stad a chur air line of sight, mar gum biodh. Aye, bruidhnidh sinn ri Eirge. Agus dh'fhaodte às dèidh sin gun stad sinn airson an-diugh, is gun till sinn an ath sheachdain airson an saighead a lorg, the arrow, agus an uair sin fear eile le compass, an e? Compaist. Chaidh sinn air saigheadan gu leòr a lorg mar-thà, ach gheibh sinn lorg air fear eile. Bhiodh sin na plot twist, nan robh the arrow dìreach an saighead a th' air a bhith sna loading screens. Right. Tha sinn a' dol. Tha e caran jittery an-dràsta dhòmhsa. Dh'fhaodte gu bheil e dìreach sgìth às dèidh uair gu leth, no dh'fhaodte gur e leis gu bheil an t-uabhas daoine air an sgrìn aig an aon àm. Tha e ag iarraidh caran animated a bhith. St Paul's Cathedral. Eirge, a bheil thusa am broinn, no a bheil thu a' coiseachd mun cuairt? Càit a bheil thu? Dh'fhaodte am broinn cathair-eaglais. Fàil. Fosglaidh sinn an doras. I know. Okay, dè tha thu ag ràdh? Oh. Uill, chan eil sinn a-staigh sa chathair-eaglais a-nis. It is done. Dèanta. The leech is bled out. And did you catch her name? A nun, name of Frideswith. What? Frideswith. The good sister? That can't be right. She was a saint. A healer and a... Gods! That brick fits this week's wall of shit. 2020. Brick of shit sounds about right. She was making dog meat out of Regna when I found her. Fuck! You knew her? She saved me. Mended a broken leg. Thought I'd lose it. But not with Frideswith. You wouldn't know it was ever broken. The sands will run backwards now. Without her, we'll return to balancing humors. All of that for this. Secrets of the human form. How she saved lives. And how she ended them. It might be the ravings of a madwoman. Not every problem has a clean solution. True. Very true. I've built my name selling the hard fix. I'll live with it. This was her fix. All her ideas and discoveries written here. Ill-gotten gains. I have a mind to burn that bloody tome. Is that the right call? Uill, ceist mhoralta a tha seo. Dè ur beachdan? Thathas air an olc a dhèanamh mar-thà. So a bheil còir againn an eòlas a tha sin a chleachdadh? No a bheil chance ann gum faigh am fear a tha seo, no fear sam bith eile, no tè sam bith eile, no neach sam bith eile, air am beò-ghlacadh anns an aon dòigh a bha Frideswith? Ò, ceist. Ceist a th' ann. Tha mi a' smaointinn gun can mi glè e. Ò, cuideigin aig an doras, dà dhiog. Ceart gu leòr. Right, tha sinn a' dol a ghlèidheadh air rud. It has cures for everything, from boils to broken bones. It's worth keeping. We fight wars to save those we love and pay in blood for what we win. This book. Sin e, Louis Bear. Well, tha e ann a-nis, ma tha e air teine, bidh na daoine marbh fhathast. We can't return the dead to life. Their sacrifice can mean something. If you need me, I'll be at St. Paul's searching for something on the compass. Thanks for all this, Broga. Ok. Uill, sin agaibh e, a chàirdean. Tha sinn air an leech a chur à bith. Agus tillidh sinn an ath-sheachdain airson beagan a bharrachd, airson cur crìoch air Lunnainn. Dh'fhaodte gun dèan mi East Anglia no rudeigin eile anns an àm eadar an t-seachdain seo 's an ath-sheachdain, ach cha dèan mi Lunnainn gus an urrainn dhuibhse sin fhaicinn. Ah, getting heavy, Sýnin. Ach aye, taing cho mòr a bhith nam chuideachd a-rithist, bha e cho math an t-uiread agaibh fhaicinn. Mòran taing, Logie Bear. Agus chì mi an ath-sheachdain sibh, agus ma tha sibh a' coimhead seo air YouTube, chì mi Dihaoine sibh. Cheers an-dràsta.